ni tini ISUA nen ngai thatu zong te chibai vekule ni thar du takmin mu tir le tu lalpa chu fakinom ro se tu kina chuan Hani Tawngtaina ti mangin pathian thu kan ngai thau le don ani Samuel pakhat na bung ni chang sari lalpa chuan atire thei china ati ho sabok chin ati tlom china achoi sang bok chin Hani Tawngtaina hian nanuna phor chuak ne hle maya hei hiring tu nun kong ni poina langani Hani hian fa ne ive theilo awangin hun rei tak chu ti re theile ti tlomin om fowa apasala nupui pakhat penini chuan a deu so china an chung ko ti chin dana kum tin in thoi turin lalpa ma an kalte hi atan chuan thil hupur om le aril rutina mai tu ani chin voi tam chapin cho te hial ei theilo khopin ril ru she omin om ti kan hmu a nima silalal palama chuan a beidong du hau lova a Tawngtai fan thunga aril ru ha na zong a thlenna pathian chuan a lo ngai tharenga ti chuan fapape kanitani tin Hani hian a lo hlan to angin a fapa nei chun zol nei Samuel chu lalpa ta na hlan let le ani Hani nuna hian ring tu te hian zir tur kan wanga em Hani hian amang an na le lungai na te thlen na tur dik taka a thlena chu lalpa ani ni e chan na voi tam hulowin alungai na le in bun ruwa lai lo mutu pui thiamelia phei chuan zuruye molo ti hial khani a nima sala Tawngtai chu alo thlon lo zia kan mu chiang khop mai tin pathian ne na lowin tiam to na ti hlo tlin kha tum ema zol nei Samuel po ate te changin pathian kuta hlan nge ni afa pane chun kha ui ve ngotang ti asya theya ma se petu kha she chiang ani ti chuan haninun re theile ti tlom tu lalpa chuan aril rudik zia mu chuan fapa pathum le fanu pahni ngot apele ta a lalpa chuan lo ti hausa in alo choi moi ta ni pe ka hne ban theilo lalpa chuan na satakin mal som na in alo vurani o ring tu te u re theina le tlom na ruama chang hian lalpa o shat har fo china ma se Hani ang hian chap chungin lalpa hi pancham shamila reido ma se ngak fanila engdin mun po hilal pan kan chat na turin minda ang ti ring tlat sungin hausak na le choi moi na min pek ve hun tu chu chaw mai lovin Hani ang hian i ngak ve fan phot mei te ang u lalpan kan zatan mal som ro se amen He hun na hian ka lom